saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyaũngama saa 1:30 wa wĩoo, na ĩndĩ ti matukũ 28 mweinĩ wa 12, mwaka nĩ 2022, na ĩndĩ nĩ ũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũtambanie ĩmwe kuma yu nginya mũthya wamo, ngaũmanyĩsya maũndũ ala methĩwa makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkumbanĩsye maũvoo makonetye isio kĩvathũkany'o kwĩthĩwa na ũvungũlu wa mũuo katĩ wa mwĩĩtu ũmwe wĩna myaka 10 kũũmwa nĩ mbiti kĩsionĩ kya Kĩnanie, katĩ wa maũvoo angĩ maingĩ. Kwa oyu, eka tambe kwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Tũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũvungũlu wa mũuo kũendeea ũkũsĩ wa Kitui. Mwĩĩtu wa ũkũũ wa myaka 10 kũũmwa nĩ mbiti Kĩnanie. TSC kwendeka yĩandĩke alimũ vala maumĩte mate kũthi vaasa na mĩsyĩ. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya nĩtũkũmbanĩsye ngewa ĩũlũ wa ũsĩ wa Enziu. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Veronica Syombua. Teresia Mwende nũkwĩthĩwa aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ndikwĩa mũsyaĩĩsya no tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ kyambĩĩsya kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui maendee na kumanĩa vanene syĩko sya ũaani ila siendee na ũtwaĩw'a isionĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Kitui na mawĩthyũlũlũko maw'o ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, vala mekũweta syĩko isu ta syĩkũtwaĩw'a masaanĩ ma ũtukũ, na vai o na mũndũ o na ũmwe ũnesa kwĩkĩwa mbĩnĩ. Kĩko kya oyu mĩtũkĩ kĩ kũawa kwa ndeleva wa tuk-tuk ũla ũnaethĩiwe e mũwae kĩsionĩ kya Kunda Kĩndũ. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo. Kumana na kũtiwa thayũ kwa ndeleva wa tukutuku vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kĩsionĩ kya Kunda Kĩndũ mũthenyanĩ wa sikũkũ no kũendee na kũsukumĩa ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kumya ũkayo kũla kwĩ silikalĩ kũmasesea ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ. Kwĩanana na ene nthĩ aa meiweta syĩko sya kũvithũkĩwa na mũno kwa atwai ma tũmota na ala ma tukutuku nĩsyĩkaathĩte mũno masaanĩ ma ũtukũ na kũvenwa malĩ yoo nĩ nzangili. Twĩ ĩso nĩnakomanie o na aũme maĩ na ngalĩ vaa vakuvĩ na Jua Kali, na mauma ngalĩnĩ na mambũa mũno na mambena simũ na mbesa. Na kaa kalĩ ona twĩ suo no ũkona vala kaũngamĩtw'e vaa Toyota. Na mwana ũla ũnambũie nĩnamwona o kĩoko ũyũ nĩnamwonie. Kũu ngũya silikalĩ yose nũndũ wa ala motembea kũu nũndũ wa ũthulumu ala angĩ na kũmang'ea. Nũndũ asu manang'eie 3,000 na mambena simũ na mambanangĩa motorbike na mambũa mũno. Mateleva aa na mũno ala meũtwaĩsya ũkui masaanĩ ma ũtukũ meiweta tamo masyaĩĩsye mũno nĩ nzangili ila siũtwaĩĩsya ũvithũkĩi masaanĩ ma ũtukũ, maitũla mũtĩ silikalĩ kwa ũleelu nthĩnĩ wa kũmasesea ene nthĩ ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ, vala syĩko sya ũaani vaa mũsyĩnĩ wa Kitui vamwe na isio ila syĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma mũsyĩ wa Kitui syĩkaathĩte mũno ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ. Silikalĩ ĩtũtetheesye na ũsesei, yongelange ũsesei, nũndũ nĩtwonie andũ ĩvindanĩ ya Kĩsimisi, andũ maitiwa nĩ mathayũ, andũ makũawa, makwitwa, na angĩ makang'elwa. Silikalĩ nene mongelange ũsesei nĩ kana kwĩkĩĩthya mathayũ ma andũ maiĩ mũisyonĩ. Nĩtwĩsĩ kwĩna mong'ei maingĩ ĩvinda ya Kĩsimisi, kwoou silikalĩ nĩtũũkũlya yongelange ũsesei, na kĩu kĩkatũtethya na andũ maitũ makethĩa me na mũuo wa kwĩana. O na ĩvo mateleva na atwai ma tũmota nĩmakũlwa kwĩthĩa me metho ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ na kũthoima ala meũmakua masaanĩ ma ũtukũ no kana kwĩvetanga na mbanga ta ithi. Base commander na OCPD vaa Kitui County twĩkũlya matwĩkĩe ũsesei wĩ mwanya ĩla twĩethĩa twaselewa mawĩanĩ maitũ. Nũndũ tũkwĩthĩa twĩkua andũ tofauti maumĩte kũndũ tofauti, na twĩmesĩ. Ithyĩ twĩ vaa tũthũkũme, na twĩkua andũ tũtamesĩ, na twakua andũ tũtamesĩ, mũndũ aithi ayũve na motorbike, na tũivikĩa kũawa nũndũ wa ũsesei kwĩthĩa wĩ mũnini, ũte mwĩanĩu. Kwoou twĩkũlya ona masaa ma ũtukũ, ũsesei ũla wĩw'a wĩthĩe wĩ mwingĩ ona kũvĩta mũthenya, nũndũ ũtukũ nĩw'o tũkomanaa maũndũ maingĩ, twavenwa motorbike, tũkang'ewa, na andũ aingĩ kũawa, nũndũ ona mũsyĩ wa ĩso nĩwonie andũ aingĩ mowaĩtwe vaa Kitui County, na nũndũ wa kwĩthĩa nũndũ wa ũvungũlu wa mũuo kwĩthĩa wĩ ĩũlũ, na silikalĩ kwĩthĩa ĩtatwĩthukĩĩsye kwa ĩvinda yĩasa. Joseph Ngomba nĩ mũsee wa ndũa kĩsionĩ kya Slaughter vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ayumanĩa vanene kĩko kya ũaani kĩla kĩnatwaĩĩsw'e Kunda Kĩndũ mũthenyanĩ wa sikũkũ, vala wakũlya silikalĩ kwongela maovisa ma volisi isionĩ ila ũvungũlu wa mũuo wĩkathĩte. During Christmas, kuna na a lot of incidents whereby most of people were killed, na we have a case of from Kunda Kĩndũ, vala mũndũ watukutwa no aiwe. Kwoou my request to the national government, kwĩsĩla vala ve county commander, David, OCPD na OCS witũ, ũtisi nĩ atongoi na mathũkũmaa nesa wa Kitui. Ĩmwe kuna kwa ndaĩa mongelange patrols sya asikalĩ. Wĩthĩe asikalĩ nĩ nai mũno me patrol areas isu mũno, na makongelange ĩvinda ya kũpatrol. Nũndũ wa kwĩthĩa, I don't know their schedule, but for now, ĩvu ta mũndũ ũsu no ũwe ĩvinda ĩsu, na ve angĩ na angĩ na angĩ tũtesĩ. It is as a result of ndũkanga twongela ũsesei. Nũndũ security nĩ very important kwa mũndũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũveanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS nĩyendeka ĩvetange nyamũ mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũĩthya kana mathayũ ma ene nthĩ nĩmethĩwa maisũvĩwa na kũolanga wanangĩko ũla ũkwetwe nĩ nyamũ isionĩ sya Katheka Kai, Katelembu, Lukenya, Kĩasa, Kĩnaani na Mũthwanĩ Ũkamba wa Athi River. Ũkũlyo ũũ ũyumwa nĩ MCA wa ward ya Kĩnaani Mathatanĩ, na ũla nĩ Francis Kavyũ. Daniel Mwongela na maũvoo. MCA wa Kĩnaani Mathatanĩ, Francis Kavyũ, ndaneena kĩsionĩ kya kwa Kosa kavindanĩ kala evikĩte mũsyĩnĩ ũmwe, kũla mwĩĩtu ũmwe ũnavithũkĩiwe na ooawa nĩ nyamũ ya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti, nĩwasya kana mayũmĩĩsya kwona ene nthĩ maendee na kwasya mathayũ na malĩ yoo kwanangwa nĩ nyamũ sya kĩtheka. Ndakũlya mũvea wa KWS kũthũkũma wĩa woo na kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ. Twenda kunya wĩtano kwa silikalĩ ya national yĩna ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, tũsisye ũndũ tũtonya ũmina syĩko ii, nũndũ ũũ tiw'o mũsyĩ wa mbee kwĩtha na kisa ta kĩĩ. Nĩtũnonie mwana ũngĩ ũnaumiwe mbiti ngalĩko ia sya Mathatanĩ, mũsee ũngĩ eomwa, na yu ũũ nĩ wa katatũ tũyũka kũĩa kwondũ wa kwasya thayũ nũndũ wa nyamũ ila tũtũanĩe nasyo. So, twenda kunya wĩtano. O ũndũ twonaa kũla kũngĩ, nyamũ siisiĩwa, ũkethĩa syĩyĩkũka kũla kwĩ ene nthĩ, o nakyo kĩu ĩtambya yu yoswe nĩ kana andũ maitũ masũvĩĩke na tũyĩtha twĩ safe, nĩ kana tũikoma tũkenthaa twĩsĩ ũnĩ nĩtũkũamũka. Ndwĩkilya ũilyĩ indo syaku syĩwe mbiti, o na mĩnyambũ vaa ti ũndũ wa ũsengy'o ũtembeete ũkakomana nayo. So, twenda ũkũlya, na I think waziri wa maũndũ ma nyamũ, ũla nĩ mwĩĩtu witũ Penina Malonza, twenda ũmũkũlya atheeye kĩsio kya Kyumbi, vaa Kaviti, Manzonĩ, nĩ kana tũsisye tũtonya ũkwatanĩa ata. Nake mũnene wa athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Nkovi, ndaneena o kavindanĩ kala evikĩte mũsyĩnĩ ũsu, nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũkwatĩanĩa na silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheanĩsya kũlũngĩĩlya nyamũ isu vaasa na kũiveta katĩkatĩ wa ene nthĩ. Ta silikalĩ ya kaunti, nĩtũũneenany'a na silikalĩ ĩla nene nĩ kenda tũsũanĩe nata twaĩlĩte kwĩka, nũndũ ĩla mũisyo wooka, ũseo ti ithyonthe kwosa atũa mokonĩ nĩ kũsũanĩa na kwĩka maũndũ ala maĩlĩte. Kwoou andũ ma ũtũi nĩtũmũkũlya mũikatate kwosa atũa, twĩkale nthĩ kana nĩtwĩkala nthĩ na silikalĩ ĩla nene, na tũihakikisha kana nĩtwasũĩa nyamũ ila syĩkuma kũya Kaviti nĩ kenda tũtonye ũsũvĩa andũ maitũ. Andũ maitũ ma KWS, Tyo kũaa andũ, nyamũ syĩthĩĩte iyũaa andũ, lakini also mĩmea yitũ, na nĩ mwene twĩ ĩvinda ĩthũku. Mbemba ila syĩ mbande kũu nĩsyĩtwe nĩ nzaĩ na ilong'a. Kwoou andũ ma kĩsio kĩĩ mena wasyo mũnene mũno wa lĩu, na no mũkwĩw'a nĩmekwasya mathayũ ma syana syoo. Wasisya ngalama ĩla ĩkũtũmĩwa na andũ ala me kĩsionĩ kĩĩ, kĩla mũsyĩ nĩmwĩkĩe senenge. Na ta silikalĩ nĩtwene andũ asu nĩmekũũmĩa mũno, nũndũ nũkwona mũsyĩ nĩ mũnini, lakini no nginya mũndũ ekĩe senenge nĩ kenda asiĩe nyamũ sya kĩtheka. Kwoou twĩkũlya ala mekwĩw'a kwa lũka ĩla ngũneena, tũneenany'e na silikalĩ ĩla nene nĩ kenda vaa vatonya ĩmbwa vatonya kwĩkĩwa live wire, nĩ kenda atũi ma vaa matonya ĩmbwa matonya ũkwata ũthasyo na tũvesa tũla tũnini me natw'o matwae syana maeke kũ protect mĩsyĩ yoo beyond their means. Ũũ nake nĩ ũmwe wa mũneeni wa mũsyĩ ũũ, ũla nake watũla mũtĩ mũvea wa KWS nũndũ wa kwĩtha ũkomeete wĩa woo. Na kama familia tuko na huzuni sana, tunahuzunika na tunasema hivi, under Article 3 of the Constitution, every Kenyan has been guaranteed the right to life, liberty and security. Serikali yetu kama familia imetulet down kwa sababu mtoto wetu hizo basic rights amepoteza. Ako hai, hajapatiwa security. Kwa hivyo tuna huzuni sana na tunaomba hii serikali ichukue jukumu ya kuprotect every person in Kenya. Ukiangalia, hawa watu wameishi hapa kwa muda mrefu na hakuna mnyama ambaye amefuka hapa. Ukiangalia wanyama wengi wale wanafuka hapa ni kama wamefanya kuletwa. Kĩthĩ kya kumaasya mwĩĩtu ũsu wa myaka 12 na ũla ũnavithũkĩiwe nĩ nyamũ mũthemba mbiti na atiwa nĩ thayũ, kĩvanĩĩwe ũtwaiwa kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩsionĩ kya kwa Kosa kĩla kĩ ũkamba wa Athi River kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Kosa ĩla yĩ Kĩnanie Mathatanĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa, nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC ĩendee na ĩseso ya kũmaandĩka alimũ mbee wa 30,000 kwĩanana na ũneeni kana mwolooto wa Mũsumbĩ William Ruto. Yu nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana alimũ mainavikĩĩa na kũandĩkwa na kũtũmwa vaasa na mĩsyĩ yoo, na ĩndĩ nĩmeoneka maitetewa nĩ mũmbunge wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla nĩ Mwengi Mutuse. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ valũa ũla mũyumbe ũũ wa Kibwezi West Mwengi Mutuse ũminĩte kũandĩkĩa ovisaa mũnene wa nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC, Nancy Macharia. Valũanĩ ũũ Mutuse ayenda ũtheu wa ũtalo wa alimũ ala maĩle kũandĩkwa kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West, vamwe na alimũ ala mekwendeka masukulunĩ kĩvathũkany'o ma kĩlio mbunge kĩĩ kwĩanana na masomo ala maĩle kũsomethya. Wakatatũ ũũ mũyumbe ũũ aitũngĩlĩĩla kĩĩ vala wenda mũvea ũũ wa TSC kũĩkĩĩthya alimũ ala mekũandĩkwa meandĩkwa isionĩ ila maumĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya wĩananu ũandĩkananĩ ũũ. Tumeona kwamba wale walimu ambao wanaandikwa, wanaandikwa katika county level. Na mimi mwenyewe niliandikia CEO wa TSC, tukamweleza kwamba hatutaki tukiwa hapa Kibwezi tuandikiwe walimu kutoka sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kila sehemu ya nchi ya Kenya imepewa walimu wake. Si ati kwamba tunachukia watu wengine wa sehemu nyingine ya Kenya, lakini ukweli ni kwamba kila kaunti imepewa walimu wake. Kama mmepewa walimu wenu, andikeni walimu wenu kwenu, na wale wetu pia tukubaliwe tuandike watoto wetu, vijana wetu, wasichana wetu waandikwe. Nikaandikia secretary wa TSC, nikamweleza kwamba nipewe orodha ya walimu ambao wataandikwa katika Kibwezi West, kutoka Mulala, Nguu, Makindu, Ngumo, Kikumbulu South, Kikumbulu North, niambiwe walimu wenu ni hawa. Nĩ kana kũĩkĩĩthya umĩlu na ũĩkĩĩku ĩsesonĩ yĩĩ ya ũandĩkani kuma kũla kwĩ mũvea ũũ wa TSC, Mutuse enda masyĩtwa ma alimũ ala mekũandĩkwa ilio mbungenĩ syonthe 290 sya vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana nĩmaumĩlw'a wandanĩ ĩtina wa mĩthungulo kana interviews ila siendee oyu kũtwaĩw'a. Nisisitize kwamba TSC tunangoja majibu yenu. Tunajua interview zimeanza, niliwaambia ukifanya shortlist, munipatie list ya wale wote ambao wameapply kutoka Kibwezi. Tunaangalia, tunajua huyu ni mtoto wa fulani. Ama namna gani? Pia tupewe shortlist, tuangalie kabla hamjatoa mabarua za kuandikana, tujue hawa wote ni watoto wa Kibwezi. Mimi sina haja Kama ni wa Kibwezi, sina haja ya kupendekeza huyu na yule, kwa sababu wote ni watoto wetu, si ndio? Shida ni watoke mahali pengine, wachukue nafasi ambazo ni za wale watu ambao wamenichagua kwa wakati huu. Ama namna gani? Tunataka zile nafasi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, tunataka tuthibitishe kwamba wale walimu wameandikwa ni watoto wa Kibwezi West, vile wale wengine wataandikwa kwao, ndio Kenya yote iweze kukua pamoja. Kũkonya mũsoda wa kũnenga atumĩa ma ndũa mũsala wa ũinyiva silingi 15,000 kĩla mwei ũla wathakĩtye mbungenĩ ya katĩ. Mũtuse vandũ vake yu ayenda atumĩa aa ma ndũa kũvanĩwa syĩkalo ilĩ kĩla kyumwa, ila nthĩnĩ wa mwei ũmwe itonya kũmanenga inyiva silingi 12,000. Wamepita miaka ya kuajiriwa, wengine labda hawana masomo, lakini wako na wasia. They have the wisdom, ile wanafanyanga makesi nayo, labda hawawezi kuandikika kupitia kwa Public Service Commission. Tukasema wakuwe wanapewa allowance, wafanye mikutano mbili kwa wiki. Wakipewa hiyo mikutano, tumependekeza kwamba wanafanya mikutano mbili kwa wiki. Hii inakuja kwa ACC, 1,500, 1,500, mikutano ngapi? Mikutano mbili kwa wiki, kwa mwezi ni mikutano nane, 1,200, kila mzee wa kijiji 12,000 shillings anapata mwisho wa mwezi kama allowance kutoka kwa serikali. Pia nimepeleka marekebisho ya sheria ya National Government Administration katika bunge, ndio hiyo isikuwe ni jambo la kufanyika kisiasa, ikuwe ni jambo ambalo itakuwa inafanyika kwa minajili ya sheria za nchi yetu ya Kenya. Ama namna gani? Hiyo italipa mzee wa Kakamega, italipa mzee wa Mandera, italipa mzee wa Kwale, na vile vile italipa mzee wa hapa kwangu Kibwezi West. Mũtuse aneena kĩ kavindanĩ ka kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Mbũi Nzaũ, wodinĩ ya Ngumo, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Syĩkalo ila syĩvaniwe kũmina ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩmwe kĩla kĩthĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kyatengewe kwakwa kwa kĩsese kya volisi na maovisi ma CDF, vala ene nthĩ vamwe na ene ianda angĩ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ metĩkĩlana mĩlati ĩĩ kũendeea. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakany'a masukulu ala matũmĩaa nzĩa sya ũlũsani kũkwata mbasarĩ kĩsionĩ kĩu, ayasya ta mekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Kawaya eneeneaa ĩsesonĩ ya kusũsya mathangũ ma kwosa mbasarĩ, vala waisye silikalĩ yake ĩtevanĩe kũnengane bursaries kwa syana 4,500 sya kĩmanyĩsyo kana kya imanyĩsyo sya ĩũlũ. Na ĩndĩ Daniel Mwongela ena maũvoo. Kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Makutano, Ũkamba wa Mwala. Comrades power! Comrades tialala! Vaa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, ndatongoesye ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a ala mekwĩkwatĩw'a ũkwata ũtethyo wa basarĩ mbee wa 4,500. Ũndũ wĩ o vo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, nĩwaumya ũkany'o kwa masukulu ala mekwĩthĩwa na syĩko sya ũlũsani, na elesya kana ĩvindanĩ yũkĩte nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya ma kĩ-mĩao na kũvetwa walany'onĩ ũũ wa ũkwata mbesa sya silikalĩ ungu wa kĩnandũ kya CDF. Nĩtwarealizeie andũ moka makaseũvya tũsukulu tũtevo, tũkoka tũkaseũvya students tũ sukulu. Ũkavungũa kakambuni kaketwa sukulu, na kaitũma students ta 100 moke ũnewa bursary. Na manewa syalika akaundinĩ, mũndũ maimanthĩwa kĩndũ na mũndũ aitiwa milioni ta 5. The first day, namina kũ launch system ĩ, twambie save karibu milioni 8. Twa compare the numbers sya applications. Na, of course, nĩ kũmea they are cornered. System ndũ ũndũ wĩka, nũndũ kũ detect suspicious activity katika system nĩ click ya vandũ ngona. In fact, kĩla maĩle ũmanya nĩ mũndũ a involve katika suspicious activity, sukulu ũsu nĩ ũban, wĩthĩa ndũ apply bursary again. Etha yu a principal colludes with some students in a fishy institution. Majaribu ku apply bursary sya student ita exist na ndi detect. Then that school is automatically locked from any applications permanently. But in future, we just want to be clear. If anybody allows themselves to be used by some briefcase institutions, ma apply bursary through fishy way, maka benefit mũndũ, that is no longer a student, is a criminal. So we are going to deal with them as criminals. Amanyĩw'a mbee wa 4,500 nĩmo maĩvanĩwe ũkwata ũtethyo ũũ wa mbesa sya basarĩ, ngenda kũmatonyethya kũendeea na masomo masukulu mavingũa. So we had many applications. Syana ila tũkwatie sya university na college sya applied nĩ 6,000. But tweka verification, twa sort out amwe mate ma kũu ala me applyĩte, na tũitonya ũnengane bursary sya Mwala outside Mwala. So twaunya asu nĩ syathea to around 4500, the highest number ever, but also nĩ number tũ manage tũmatetheesye. So students ila twĩtha tũi support sya university na college, the number is 4500. Ĩngĩ walany'o ta ũyũ nũvanĩĩwe kũtwaĩwa kwa syana sya sukulu sya sekondalĩ, vala yu asyai mekwĩtha mayusũsya mavalũa nĩ kenda kũkwata mbesa isu kuma kĩnandũnĩ kĩĩ kya CDF. Nthĩnĩ wa ĩsese yĩĩ, ĩkomano ya amanyĩw'a mbee wa 6000 nĩmevikĩte, ũndũ ũla maendee na ũkũlw'a kũĩmĩa mĩtuo mĩseo na kwĩvathana na itindo nthũku ĩvindanĩ kwĩna mboka syĩ kĩvathũkany'o. Of course, we have, twĩtha twamina na kĩ kya university, we go now to secondary schools, na secondary schools twĩthĩwa na different method, nũndũ syana sya university, sya secondary twĩtonya syailike kompyutanĩ ika apply. So we are trying our best kenda wĩsethĩa nĩmakwata bursaries as early as possible. Kwĩ na challenges mbingĩ, of course, na misunderstandings around CDF, lakini CDF yĩvo ndĩ vandũ yendete. In fact, we have started seeing trickles sya mbesa pole pole. Kenda wĩthĩe nĩtwavangĩthya syĩndũ nesa, wĩthĩe makwata mbesa. Nĩtũsukuma silikalĩ wĩthĩe yunya mbesa na mĩtũkĩ, nũndũ we don't have already enough tũtonya ũ dispatch kwa students. But o vala tũnenganĩlaa, no vo tũnenganĩla bursary sitũ, nũndũ process ĩĩ yũkaa ve application, verification, award. Na system yitũ ĩthaa nĩ automatic. Mamina ũkwata award, they will get notifications ya messages kũmanya kana kĩla mũndũ wakwata akwata mbesa siana ata, check number kyaũ, kĩendie sukulu ĩndĩ, kĩtwaiwe nũũ, kyavika tũkamanya ũla ũkyosie. So it's usually a verifiable system. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa makutano ma Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka tambe ũkwata ũthũmũo, nĩngwĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambany'e ĩmwe. Mwandĩki witũ kuma Mwingĩ, Lina Mũsangi, nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa ũsĩ wa Enziu na ĩla ũmĩvatisĩte kĩao kya kĩkw'ũ. Ũsĩ wa Enziu nĩ ũsĩ ũla wĩ lelũnĩ wa kuma Ngũnĩ Kwĩnũ, sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, na ũla ũwetawa aingĩ makatelema. Ũu nĩ kumana na ũsĩ ũũ kwĩthĩwa mbua nĩũvikĩaa na kũmelya mathayũ maingĩ. Kavindanĩ kaa andũ methĩawa mookĩla ũsĩ ũũ. Mwaka mũthelu mweinĩ wa 12 matukũ 4, ũsĩ ũũ nĩwatelemisye ndunia yonthe ĩtina wa andũ mbee wa 33 kwasya mathayũ moo, ĩtina wa mbasi ĩla yamakuĩte kũsovoka ũsĩnĩ ũũ. I am one of the victim, hii accident iko hapa hivi, hii ya watu wamekufa kwa maji. Na unfortunately, I have lost like 15 family members because of negligence and poor performance of our politicians, our leaders. Hii bridge ilianza kujengwa 2013, not even 2013, 2011. Up to date, the foundation stones ziko pekee. Nĩ kĩko kĩla kyakũsĩĩe atongoi mengĩ kũvika ũsĩnĩ ũũ, o vala mĩĩ ĩĩ yaumisye kĩw'ũnĩ kĩĩ kwa ĩlungu ya matukũ elĩ. Ndongoi ii nĩsyathanie kwakwa kwa kĩao kĩĩ kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka, ĩndĩ mbĩkĩe vu, waki wa kĩao kĩĩ, na ũla wĩ ungu wa kambani wa Q Construction Limited ũendee kavola vyũ kwĩanana na ene nthĩ na atongoi ma kĩsio kĩĩ. It is dangerous. I'm going to put a lot more pressure on the national government to complete this bridge, because this bridge has truly caused a lot of pain. Yeah. This is not the first time, and therefore it is painful to see something like this happen when it has happened before. Sio mara ya kwanza hii Enziu River inatuulia watu wetu. Sio mara ya kwanza. Kila mara unaona pengine mtu mmoja ameenda, nobody knows about it. I pray that losing 34 people are one too many. I pray that this is going to be the last time we are meeting here to bury and pray for our loved ones. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ moonena na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi kavindanĩ kala twĩtambũkĩte ũsĩnĩ ũũ. Numĩte Mbũvũ sub-location, na nũngamĩte vaa nũndũ wa ngũneenea nũndũ wa kĩao kĩĩ nĩkĩthĩte kĩũtũtwaa asara ĩvinda kĩasa. Syana syũselewa nĩ kũthi masukulunĩ, andũ mendete savalĩ syoo makakw'ĩĩa vaa. Na ĩla twakya andũ kwa nzĩa ĩmwe ta ĩsu ya kĩw'ũ, nĩ wakyo kwa serikali o naitũ andũ twĩthĩaa na kĩĩo kingĩ. Kĩao kĩĩ nĩkyaĩlĩte kwakwa na mĩtũkĩ, nĩ kana andũ maitũ mekothelela vaa kĩaonĩ kĩĩ. Tũneena scene ĩngĩ ya last season, andũ manakw'ĩĩe vaa andũ 200 na andũ 40 na kĩndũ. Na yu nĩtwalaunchiwe kĩao nĩ mheshimiwa witũ na atwĩa nũkũthi kũneena na national government tũkwate kĩao nĩ kana tũtetheesw'e season isu ingĩ andũ maitũ ĩthĩe masũvĩku. Lakini speed ĩla ĩendete nĩ very slow. Andũ maitũ nĩmanthĩe ũlalamĩka nũndũ wa speed ĩla kĩao kĩĩ kyakĩtwe nayo nĩ kĩendete kavola. Andũ maingĩ nũndũ andũ ma Nũũ na ma Ngũnĩ, communication yĩthĩawa vo, yĩthĩawa barrier. Kwoou kwĩthĩwa kwa kĩao kĩĩ kũtethya andũ maingĩ vyũ, na serikali nĩyaĩlĩte kwĩka bidii twĩkesa ũkyokea instead ta ĩla tweethĩwe nayo ya basi. Andũ maitũ methĩawa matevo. Kwa ũu nĩngũkũlya ĩngĩ serikali yongelele bidii kumya, yani kwaka kĩao kĩĩ kya Ngũnĩ. Eric Odhiambo, na ũla nĩ mũthũkũmi kambuninĩ ũũ wa Q, nĩwaweta kana waki wa kĩao kĩĩ nũtethetye ndũa ĩĩ. Nafanya hapa kwa daraja Q Construction Limited. Kazi iko sawasawa, tena inatupatia unga kwa meza. Kwa hivyo kazi kama hii ikitoka Kenya mzima, Wakenya watafurahi sana na wataendelea mbali. Kulingana na payment, si mbaya sana sababu serikali inaangalia kila pahali. But naona weather tu ndio, lakini tutasonga, tuta make sure tumesonga kabisa kulingana na Q Construction. Sioni kama anaenda vibaya, materials iko, kila kitu iko, wafanyikazi wanaendelea sawasawa, na hivyo ndio production tunataka kwa hii. Isipokuwa changamoto kazi yetu. Nasyo ndongoi syasya ata ĩũlũ wa kĩao kĩĩ kya Enziu na kĩla kyalonjiwe mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ? Gideon Mũliungi nĩ mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, na vala ũnawetie kana kĩao kĩĩ kyaĩle kwĩthĩwa kyaminie kwakwa mbikĩa yu. I know that bridge has taken forever. Should have been complete by now. Should have been complete. If it was my money, tungekuwa tunapitia juu, maji inapitia chini. Unfortunately, it is not my money. Hii ni pesa ya serikali, na mnajua serikali imepinduka, iko na wenyewe. Your Excellency, where this your choir perished, we are building a bridge so that that should never happen again in the future. And our government is very slow with the development. Ũneenea kyathĩnĩ kya mboya kya mbee kya kũmalilikana aini ma kwaya ya Saint Cecilia na ala makwie mbanganĩ ii, kyathĩ kĩla kĩnatwaĩĩswe kanisanĩ wa Mũĩthi Mũseo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Mũliungi nũnawetie kana mĩlatĩ mbingĩ nĩũngamĩte kĩla ngalĩko nthĩ ĩno, ũkũlya Mũsumbĩ William Ruto aĩkĩĩthye kana kĩao kĩĩ nĩkyathela mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Most of the projects have stalled all over the country. They have stalled. Yeah. And I know you can have a listening ear to the current president. I'm sure he can listen to you. You are Your Excellency. And the president is also Your Excellency. Yeah? I'm sure he can listen to you. So whenever you get an opportunity to meet him, please remind him that River Enziu Bridge is still not complete. Ngavana wa kaunti ĩĩ, Julius Makau Malombe, nake ũla ũnavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nũnathanie kũtetheesya mĩsyĩ ĩla endwa moo maisye mathayũ moo mbanganĩ ĩsu. Familia ambazo zilipoteza wenzi wao ambao ni wenzi wetu pia, tutaendelea kuwaombea, na pale inawezekana kupeana msaada. Siwezi kusema ni msaada wa aina gani, lakini tukiendelea mbele tutashauriana tuone ni msaada gani tunaweza patiana. Nĩ kĩlungu kĩ mwanya kĩla kĩũmbanwa na kũetwe kwaku ninyie, Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, e mbee wa mbunge ya Senate na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa Kakamega, Boni Khalwale, nĩwetetea kumanwa na mavĩtyo ala ũkũnanw'a namo ma ũtongoi na kũtũmĩa naĩ ovisi. Na ĩndĩ yu mbunge ĩsu yĩna nginya Wakatano matukũ 30 kumya ũtwi ĩũlũ wa kwenda ũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ kwa ngavana ũsu wa Meru, Kawira Mwangaza. In this motion. Yes. Are you at the last paragraph? Director of Communication and Director of Press Service is one person. How is it different with the one that was advertised? The ones that was advertised were not for the directors. It was for officers, the communication officers. The difference, and this question I was asked, I want to state like this. You can have even junior officers under you that goes through public service, and then you are appointee. For example, you have a cabinet secretary, but in that ministry, you can have other people that are employed in different capacities, like the ones that are employed by the public service. The person of interest is the person at page 90 of the governor's bundle of documents. At page 90, volume 2. Yes. Are you there? Yes. That person was appointed to which position? Director of Communication, which is also the same as Director of Governor Press. Currently hold the office of Chief of Staff, Private Secretary, and at the same time you double up as the Master of Ceremony in the governor's events. It's true. Don't you think someone would argue the nature of your duties is affecting Article 10 and Chapter 6 on the conduct of public officers? And then the second question is, you mentioned the Okolea program. What's the nature of the Okolea program? Is there any legal instrument that created that program, or in what sense does it exist? Through the chair, the first question about my being chief of staff, it is a duty. MC is a duty of chief of staff when the governor is in a meeting. So that MC or master of ceremony, it is not an office. It is the duty that is supposed to be carried out by the chief of staff, who is also referred to as the same position, private secretary to the governor, is the one of the roles that I play as the chief of staff. The Okolea program, through the chair, is a program that the governor started way back even before she became the member of the women rep for Meru County. Is her own initiative, whereby she started by assisting the poor from the community from her own savings. She continued with that even after she became the women rep for Meru County. And now that she has become the governor of Meru County, she found it worthy to give that responsibility to a person that is very close to her, who is the husband, so that the same program will continue. Moses Kiteme Maingi, na ũla nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma kaunti ya Kĩsũanĩ, nĩwenda silikalĩ ya kaunti ĩsu kũĩkĩĩthya kana athũkũmi nĩmethĩwa maikwata mĩsaalo yoo tene nesa, nĩ kenda mevetane na mathĩna ala malikaa yĩla maselew'a nĩ mĩsaala yoo, o tondũ mavikĩĩe kwĩw'ana na vengi wa KCB kwĩthĩwa athũkũmi makaĩvawa tene. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Matukũ mavĩtu ĩtina wa athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ kũtĩsya kũtwesya mũkomo, na vala ngavana wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ũnavikie kũmaĩva mĩsaala yoo ya myei ĩlĩ na kwosa ĩtambya mbeange ya kwĩkĩa saii wĩw'ano na vengi wa KCB. Yu nĩwendeka kũĩkĩĩthya kana nĩwaĩva vengi ũsu kavindanĩ kala kaĩlĩte nĩ kana thĩna wa mĩsaala ya athũkũmi ma kaunti ya Mombasa ũikasyokewe ĩngĩ. Huu mkataba wetu ambao kwamba tunauweka sahihi ni kwa wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa, ikifika tarehe 25 mishahara yao yawe yamelipwa. Ĩla tũnembwe twaumya notice yitũ ya mũkomo, governor na County Assembly ya Mombasa nĩmaneekie mĩvango mĩnene ya kũhakikisha kana nĩmanengwa mũkovo nĩ vengi wa KCB. Na ithyĩ tũyenda kũthi mũkomo, tũnaĩtye twĩenda mĩsaala yitũ ya myei ĩlĩ, ũla nĩ mwei wa 10 na mwei wa 11. Na ũseo ũla wĩvo, gavana nũnaĩvie mwei wa 10, na mwei wa 11 gavana asyoka ananengwa mũkovo nĩ KCB aĩva mũsaala wa mwei wa 11. Ngwatanĩo ĩno ya kaunti ya Mombasa na KCB nĩ kũhakikisha kana andũ na athũkũmi ma Mombasa nĩmanengwa mĩsaala yoo tene. Kwoou kĩla tũtonya kwasya, ithyĩ mũkomo witũ nĩtũnaũngamisye na twahakikisha twĩ mawĩanĩ. Na mũsaala ũũ ti wa matakĩtalĩ meoka, nĩ wa athũkũmi onthe ala mathũkũmaa kaunti ya Mombasa. Moses Kiteme Maingi, na ũla nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũthimi kana lab kauntinĩ sya Kĩsũanĩ, eweta yu nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ athũkũmi onthe ma kaunti ya Mombasa kumana na ĩtambya yĩu ya gavana, vala ũkũweta yu metho onthe melekeleletw'e kũla ũĩ kwona kana athũkũmi mainakosa mĩsaala yoo. Kwoou oyu tũineena, twenda kũmũtũngĩa mũvea gavana wa Mombasa nũndũ nũnavikĩie na kũĩva athũkũmi ũndũ tũnawetie. Na kuma vaa kũi na mbee, twĩenda makwata mbesa syoo kuma Ilovi, ila inengawa kĩla kaunti, maĩve KCB nĩ kana mũkataba ũũ wa kũĩva athũkũmi kĩla mũthenya ũendee. Ĩngĩ nũkũweta kana yu ilovia ila mataĩte ta athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ nĩ ilovia ila itilawa kũĩvĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kĩlungu kya myei ĩna, na ila makũweta kana gavana nũnamathie kũmaĩva ilovia isu mwakanĩ ũkĩte tũivika mwainĩ wa kelĩ. Kwa kũvikĩa ũmũnthĩ ũũ, kaunti ya Mombasa kĩ-mũsaala nĩtũĩvĩte mũsaala wa mwei wa 10 na wa 11. Kĩla tũtũmĩtaĩte nĩ ĩla mĩkato, ila mbesa itilawa mĩsaalanĩ yitũ sya myei ĩna ti ndĩve kũya vengi. Na ngavana nũnaisye kana mathia aa anamethĩie ovisinĩ, Na we nũkwosa jukumu ta gavana wa Mombasa aĩve mathiĩ onthe, nũndũ ĩno nĩ responsibility ya silikalĩ. Nĩ kana kũkitana na mathĩna ma kũĩvwa mĩsaala kwĩ athũkũmi ma kaunti ya Mombasa na ala methĩĩtwe vo kuma ũtongoinĩ mũvĩtu, Maingi nũkũweta kana ve na vata wa Gavana Abdulswamad kũendeea kwĩkĩa mawalany'o me mwanya nĩ kana mathĩna asu maikasyokewe ĩngĩ. Gavana twenda ũmwĩa ũndũ navingũie mĩomo ya kwĩmba tũikũnwa na maũneenany'a. We kĩla ũminie na kwĩkĩa kĩendee, tũikembwa na mathĩna asu. Ateo tũiketĩkĩla mũthenya ũngĩ ũkesaa no tũkaa andũ, athũkũmi ma Mombasa County mavĩtũkĩthye mũsaala wa mwei ũũ ũvĩtũke mwei ũngĩ. Na mĩomo yake avingũe, embwa kwĩ mathĩna twĩmbwe twĩsĩ. Na ithyĩ twĩ na thĩna nake, embwa thĩna wĩ Ilovi, ithyĩ twĩ tayarĩ ta atongoi ma syama sya athũkũmi ma matakĩtalĩ, tũi Ilovi tũkamũetee mbesa. Tũi onembwa nĩ treasury, tũthi onembwa nĩ vau, nĩ va tũi twĩkale vau, twĩkĩe kambi vu, nginya anengwe ila mbesa syaĩlĩte ũnengwa andũ ma Mombasa. O na ũu wĩ vo nũkũelesya kana ta athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ nĩmethĩĩtwe maikũnĩka mũno kavindanĩ kala mĩsaala yoo yaselesw'a, vala wakathĩĩa vanene ĩtambya yĩu ya ngavana. Kwoou mathĩna aa onthe twamaete vamwe, andũ maitũ nĩmembĩte ona mena wau wa akili nũndũ wa kwĩmbwa nĩ maisha momũ. Na vaa nĩ taoni, vaa ti vandũ ũasya wĩna kamũlũnda kaku ũũtw'a nyũnyi, kana wĩna kavũli kaku ũũtwaa soko. Kwoou kĩu nĩkyo kĩendee mũno mũno vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mĩthenya 100 nĩ mĩthelu ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũkwata ũtongoi ũngĩ na kũtongoew'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Mawatho amwe mavikĩĩe kwĩanĩw'a na angĩ makethĩwa mate meanĩsye. Na ĩndĩ ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ ya William Ruto ĩvikĩĩe kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyavikĩĩa kũthĩnĩkĩwa na yavikĩĩa na kũtheea. Na ĩndĩ Boniface Mutisya nĩwakomana na ene nthĩ asu na atũmbanĩsya ĩ ngewa. No kwĩthĩwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩthĩĩtwe ũikũlya na kwenda ũmanya kana maũndũ ala mũsumbĩ wavikĩe kwathana nĩmavikie na kwĩanĩa, na mũno nthĩnĩ wa maũndũ ala wavikĩe kwatha mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩla wekũnĩa maleve ma kwĩanĩsya nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩthenya 100 ĩla no ũndũ ũmwe na myei 3. Ati tubadilishe katiba sijui na nini. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunataka kila mmoja wetu. Vala ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe na wĩkwatyo mũnene ĩũlũ wa kũtheea kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle, na ala meũweta ta maetete ũkũno mũnene nthĩnĩ wa mwaka ũũ isionĩ kĩvathũkany'o nthĩ ĩno ya Kenya. Na yu ithyĩ twĩkũlya Bwana Ruto, nĩkwĩtha ithyĩ twamũsakũie na twamũnenga kĩvĩla kya ũsumbĩ, tũimũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa maũndũ manene ala ũendee na ũtũsũanĩĩa. Kwĩtha we mwene watũtavisye maũndũ maseo, na ngoo sitũ syeew'a mũyo, nũndũ nĩwatũnengie wĩkwatyo wa kana akatheesya ũkyumi wa nthĩ, na akatheesya mauta nũndũ wa nthĩ itũ ya Kenya, nĩ kenda wĩthĩe nĩtasyoka maishanĩ kana standardinĩ ya ithyĩ andũ ma nthĩ, nĩkwĩthwa standard yitũ yĩ nthĩ mũno vyũ walinganisya na ũkyumi wa ĩ nthĩ, nĩkwĩthwa 1000 wa calculate yu vaa Kenya, ĩla tũmĩtaa ngili, nĩ tayo noti ĩla nene vaa Kenya. Wamĩ calculate na wamĩsianĩsya na ũkyumi wa nthĩ, nĩ ta silingi 100. Noĩthĩa nĩ tei mũno nũndũ kwa mũthenya ti andũ aingĩ makwataa silingi 1000, na ala makwataa mbesa isu nĩ andũ ala mena maviasala manene. Nake mũndũ ũsu aimĩkwata, ũyĩthĩa bado ena challenge, nũndũ nao maũndũ ũndũ ũthanthaĩte kĩ-wĩa, now'o maũndũ methaa maingĩvĩte. Ũkwati wa ene nthĩ aingĩ ũtanavikĩa kwongeleka, maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmo mavikie na kwambatĩa nthĩnĩ wa mwaka ũũ. Na aingĩ ma ene nthĩ kũendeea na ũkũlya silikalĩ kwĩsĩla ũtongoi wa President William Ruto kũvikĩa na ũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle kenda nake mwene nthĩ kũtanĩa kwĩkala nthĩ ĩno ya Kenya. Ti atĩ nĩ ta, ti kũkengwa, ti ta kũkengwa, vala twĩ 50-50, nũndũ kĩla mũsumbĩ watwĩie, atwĩie myei 3. Automatically twĩtha twanĩw'e kĩla kĩndũ kyonthe. Nyie ndikwona kĩndũ kĩtheeu. Kĩndũ syonthe sio ĩũlũ. Mũtu no vala waumie. Mauta no vala moomie. Yu ĩ, nĩ kamota kaka, yu nĩ kaka kuma kwakya, yu kainesa ũkua mũndũ, yu kaa. Na yu no neteletwe nĩse ĩnũkya mũtu. Na mũtu bado nĩse wona kamota ũkeva. Yu tũsyĩwe tu, at least mũsumbĩ mwa tafadhali mwa tũkwĩsũva. Tafadhali mwa. Tũleelelye at least. Mwa, maisha, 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 by the way, maisha ĩ momũ yu. Yu tũwa twĩ omũ, yu takwa tũkĩtwa twa syana sukulu. Tũleelelye mwa, tafadhali, nũndũ kĩu kĩinesa kwĩanĩa. aswa, kyo kĩu kĩinesa kwĩanĩa. Na nĩtũsyaĩĩsye. Ũkwona mwana akengwa ĩ, nũkengaa mwana, ũkamwĩa, "Nĩngũi ũkũetea kyaũ? Nĩngũi ũkũetea mũkate." Na ũithi ũivika, wĩkosa mũkate, ndũema ũmũĩa keki. Amwe ma maũndũ ala mavikie nĩ kwĩkwa nĩ President kwĩsĩla silikalĩ nene, namo meoneka mavikie ilĩko na ngoo sya ene nthĩ ingĩ nesa. O na ĩngĩ kũvikĩa na ĩtethya mũno nthĩnĩ wa maũndũ amwe na kũkũlya mũsumbĩ kũendeea na kwongelanga kĩthito kya kũthĩnĩkĩa mwene nthĩ. O ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya mawatho onthe ala wavikie na ũnenge mwene nthĩ kwĩthĩwa amwe mavikie na kwĩanĩa ĩndĩ angĩ matanavikie kwoneka. Vatalaisa, na nũnatheeisye vatalaisa kuma 6000 up to 3500. Twĩ na mũvea mũno Bwana Ruto, Ngai akũathime, endeea na ũtwĩka nesa, endeea na ũtũsũanĩa ũseo, o tondũ watwathie. Ĩtina wa myei ĩtatũ, ũkeetha ũnatheesya uchumi wa nthĩ, nĩ kenda mwananchi wa kawaida wĩthĩe e na vinya nthĩnĩ wa wĩa wake ũla ũkũtethya. Wĩ mũnene witũ, na nue mũsumbĩ ũla twendete na twendie, nĩ kenda atũtongoesye nthĩ itũ ya Kenya. Lilikana, nĩwatwathie kũtheesya uchumi wa nthĩ, nĩwatwĩie maũndũ maketha me maĩlu. Nĩtĩsĩ nĩwĩkĩte mbidii mũno, na nĩtĩsĩ nĩũendee na ĩka nesa. Kĩla ngalĩko nĩkwĩtha no twonete maũndũ nĩmaendee nesa. Wĩthĩe nĩwatwĩka nesa o kũlingana na ũndũ waneenie. O na kwĩthĩwa atongoi aingĩ silikalĩ nene methĩĩtwe maiweta kana nthĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe ĩte na ilovia mbĩanĩu sya kũthĩnĩkĩa maũndũ kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kwĩkumbĩlwa nĩ thĩna ũngĩ wa mũnyao na nzaa ũla wĩkwete nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ aingĩ nĩmekwendekethya mwakanĩ ũkĩte vethĩwe na mĩtalatala mĩseo ya kũmakwata mbau nthĩnĩ wa maũndũ moo, kwĩkĩĩthya kana maũndũ moo mainavikĩa na ũtambaĩka, kĩvo kĩsomo, kana kũĩvĩa amanyĩw'a maelo ma sukulu, katĩ wa maũndũ angĩ. Tĩtũngĩa Ngai mũvea no tĩe sikũkũ nesa, maũndũ mayaĩ mathũku mũno, na no tĩng'ang'anĩte, lakini President witũ Samuel Ruto tĩneena tĩyasya, o maisha ũtũtheesya, ũthĩle mũtĩ watheesya, mauta watũtheesya, o tũng'ang'anĩa maisha, na nũndũ no kũmũ mũno, nũndũ ona mbua, ona Ngai ona nũkie nesa, mbua yĩendeea na kuwa nesa. Mũtongoi TV kuma vaa Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, eka tũkwate ũthũmũo ũngĩ, nĩngwĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa. Nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya twende na kũminũkĩlya maũvoo maitũ. Ward ya Makima nĩ ĩmwe yĩthĩĩtwe yĩ na ũvungũlu wa mũuo na ũsesei kwĩthĩwa ũte mwaĩlu, ũndũ ũla watuma ene nthĩ matwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo malelũnĩ ĩtina wa nduka itatũ sya atandĩthya kũtũlwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Benson Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kwa kalivũ kĩlungu kya mwai ũmwe mũthelu, syĩko sya ũng'ei wadinĩ ya Makima nĩsyĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩe, ũndũ ũla watuma ene nthĩ na atandĩthya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya lelũnĩ nĩ kana kũthingĩlĩĩla ũsesei. Mimi siwezi sema kwa hii soko wafanyabiashara wako na security ya kutosha, kwa sababu hata kama umeajiri watchman, utaajiri watchman na kama watu watakuja kama team, kama hakuna zile patrols za polisi zinaendanga round usiku, wako na ample time ya kufanya maovu yote, kwa sababu you cannot imagine watu wabaya wanakuja wanaiba nyumba kama za biashara kama tano hivi. Sasa si unaona wanakuanga na masaa yote ya kufanya mabaya? No ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala nduka itatũ sya atandĩthya kuma sokonĩ ũyũ wa Makima ivikĩĩie na kũtũlwa, na malĩ ĩla ĩtanamba ũmanyĩka lato wayo yavikĩĩa na kũng'ewa. Kwa hii soko, usiku wa kuamkia leo, duka kadhaa zilivunjwa na mali ikaibiwa, mali ya pesa nyingi. Ni kweli? Nikaambiwa ya kwamba kabla huo wizi ufanyike, askari wetu walienda round, wakaambia watu wafunge, wenye baa wafunge baa na waende nyumbani. Na baada ya hapo, masaa machache baada ya watu kufunga na kwenda kwao nyumbani, wizi ukafanyika katika hii soko. Ni kweli? Yuyu ene nthĩ aya nĩmeũtũla mũtĩ mũvea wa ũsesei kĩsionĩ kĩĩ, na vala MCA wa ward ĩno ya Makima, Philip Nzangi, wenda maovisa ma ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũthingĩlĩĩla ũsesei. Chairman wa security katika division hii ni ACC. Aende awaeleze ni hatua gani wanachukua kulinda mali yetu. Na kama serikali imeshindwa kulinda mali ya wananchi, inipatie mimi nafasi na wanabiashara tutengeneze security yetu sisi wenyewe. Kwa sababu hatuwezi kuendelea kupoteza mali yetu. Tunatafuta mali na wengine wanakuja kuchukua usiku na tuko na askari hapa. Kama serikali imeshindwa kulinda mali yetu, itupatie sisi nafasi tujitengenezee watu wetu wa kufanya security, kwa sababu haiwezekani tuwe tunaendelea namna hii. Na jambo ambalo limetokea katika kiwango cha hii sub county yetu na hasa Makima Ward, tumeghadhabika sana. Mengi yametokea kuhusu huu wizi ambao umetokea jana, na tumekuwa tukiathiriwa hata siku za zilizopita na hapo nyuma kidogo. Mimi pia ni mfanyakazi wa hii area, Tumefanyiwa wizi mara zaidi ya mbili katika duka yetu pale, na wale wengine ambao hawajasema kama jinsi wengine wamesema hapa, ni vyema tuelewe ya kwamba hili ni jambo ambalo tunalilaani with the strongest words possible. This is very, very bad. Na ĩndĩ yu kumana na mũkululya ũũ wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ nĩmeweta kĩla mũthenya ta meĩkala na wia, nĩkwĩtha mayĩsĩ mũthenya woo wa kũvithũkĩwa nĩ ndĩĩ. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa sokonĩ wa Makĩma, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na tũyĩnganĩsya kaunti ya Lamu, komishona wa ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ John Elugata nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩkũtuma maovisaa ma volisi isionĩ sya Witu na Pandanguo kũya Lamu kwaĩlya ũseseei. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa andũ elĩ kũawa na nyũmba syoo kũvĩvw'a sikũkũnĩ ya Kĩsimisi ĩthengeeye kũya ũtũinĩ wa vaa wa Taa vakuvĩ na Pandanguo kauntinĩ ya Lamu. Angelina Musee na ĩ ngewa. Nene ũtũinĩ wa Taa na ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Lamu ya ũthũĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala methĩwa na kĩkalo kĩ mwanya na mũvĩa wa ũseseei nzikayonĩ sya kũkitana na ũvithũkĩi wa kĩũmamai, kamishona wa kaunti sya kĩsũanĩ John Elungata nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa maũlany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ o vamwe na malĩ yoo. NPR tutawaongeza hapa. Lakini mmesikia gavana akisema kwamba hili tatizo litakuja kumalizika tukitatua yale mambo yanahusiana na shamba na ardhi. Tuachie gavana na county commissioner watafute suluhu kwa mambo ya ardhi, na itafanyika kwa sababu gavana amesema na tunamjua. Yeye akisema atate. Elungata eatĩanĩe na komanda wa volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ Titus Karuri na gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timami, vala waweta nĩmakũkitana na syĩko sya ũmamai kwa mĩtũkĩ. Tutaomba serikali, barua itaandikwa leo leo tu na Regional Police Commander, tupewe NPR wengine wengi wa sehemu hii. Alafu pia mwanajeshi wetu huyu mkuu wa majeshi hapa, Colonel Tiony, amekubali kwamba ataweka kikosi hapa mpaka tarehe 15. Kikosi hakitoki mpaka tumalize nini? Police station, na askari wamefanya nini? Wamefika. O na wĩ vo, gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timami nĩwenda ene nthĩ kũeka kũtũla silikalĩ mũtĩ nĩ kumana na ũvithũkĩi ũsu, vala wamenda mavikie kũkwatĩanĩa na mũvĩa wa ũseseei kũlũlũmĩlĩlya mũuo. Na hii hatutaki watu porojo porojo waanze kusema hii ni Al-Shabaab. Hao wanaosema ni Al-Shabaab wanawajua hao Al-Shabaab? Hii ni uhalifu, labda unahusiana na mambo ya ardhi, na hii, na hapa wako wale in charge ya security, na hili jambo watafuatilia, na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie, wafuatilie mpaka hawa majambazi waliotenda hichi kitendo washikwe. Hii jambo lisitutie uoga, na tayari serikali kupitia vitengo vyake vya security, patrols zitaongezwa huku, na mkiona watu hawafahamiki, pelekeni habari pale inapofaa. Kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmakathĩĩa vanene mũvango ũũ wa silikalĩ wa kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, vala Kennedy Luchu, na ũla nĩ ndongoi ya ndũa ĩsu, ũkũweta kana ala manoowaiwe manaĩ na ũkũũ wa katĩkatĩ wa myaka 30 na myaka 35. Sisi wamama tumehangaika na watoto. Usiku tunatoroka. Tunavamiwa wakati tunalala. Niambie, mama, ukiwa na watoto, utaenda vipi? Unaangalia mume wako wakati anawekwa chini, anachinjwa. Uambiwe uangalie bwanako vyenye anaenda. Hebu angalia, hiyo ni huzuni kiasi gani. Tunaomba, sisi tunaomba kama akina mama. Tunaomba mpaka ninatoa machozi kwa sababu sisi wamama tunahangaika. Tafadhali, hii kilio kifike mwisho. Tumechoka. Tumechoka. Angalia vyenye mahali tunang'ang'ana sisi wamama. Tumechoka. Ukiangalia hata mahospitali hatuna, lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana kama wamama. Tunachoka. Na wanaume wetu wanauawa. Tafadhali, tafadhali. Hii kilio kifike mwisho. Tumechoka sisi. Sina la kuongea. Tunaomba wakubwa, tuna mateso. Mateso ni hii ardhi. Hii ardhi inapiganiwa sana, na sisi tumeletwa huku kwa sababu ya hii ardhi. Ardhi inasemekana ni ya mwenyewe na yule mwenyewe hatumjui. So tunaomba ulinzi wetu huku kwetu umekuwa ni kidogo. Tunataka msaada sisi kama vijana. Ũvithũkĩi ũũ wa mũthenyanĩ wa kyumwa nĩ wa kelĩ kũkĩtĩka kauntinĩ ya Lamu mwaka ũũ, ĩtina wa ũla watwaiwe mwainĩ wa mbee na ũla watumie andũ 15 matiwa nĩ thayũ, mevo maovisaa ma GSU na nyũmba 10 kũvĩvw'a nĩ Al-Shabaab isionĩ kĩvathũkany'o sya Lamu ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mara afande wako kwa kambi. Tumeacha kwa kambi. Kibaoni Forests. Angelina Musee, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo.